þrjú bankarán, engu stólið. Hvað erum við ekki að spotta hérna? Ég saknaði þín í dag. Það ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum við það. Þú veist þér búin að fá mér í glas í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, var ekki ekkert ekki lítil saklaus borg lengur. Amman. Rick, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Við verðum að byrja að rýma! Halli minn, og þessi springi ekki að fætta upp að þig, það ger ég það sjálf. Nefnum þú grút, stein, nögg, haldi kjafti. Ó, síðið tár og hvarni. This is fun. Þú brestu með puttan. Móta ég að þennan. Do you have a question about tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eila bara allt.